Pessoal, eu sou o Pedro, sejam bem-vindos a mais um vídeo da nossa série Metin 2 em 2024 e hoje trago-vos aqui mais um daqueles vídeos em que eu vou estar a acompanhar uma entrevista por parte de um diretor de produção da Gameforge. Eu fiz isto em processo contrário. No último vídeo nós vimos uma entrevista de há 5 anos atrás com o Sr. Dennis, em que ele estava a dar conta dos updates que ia fazendo. Entretanto, esse senhor já não se encontra na Gameforge. Não sei quem é que atualmente ocupou o seu lugar. Para hoje vou analisar uma entrevista anterior ao Dennis, portanto de há 7 anos atrás. A pessoa que lá estava era outra, as visões eram outras e vou-vos já dizer que vai ser mais doloroso ver este vídeo porque, em primeiro lugar, o áudio é muito mau e, em segundo lugar, foi toda ela gravada em alemão. Temos aqui umas legendas traduzidas automaticamente. O Sr. Dennis fez o favor de falar inglês, portanto era bem mais simples conseguir entender as coisas. Aqui vamos ter que nos agarrar a esta tradução instantânea que o YouTube faz e vamos tentar perceber os pontos-chave e ir comentando aquilo que era falado. E acima de tudo é isso. Vamos lá, sem perder muito tempo, para isto não ficar gigante, que o vídeo tem meia hora. Vamos lá então. Pronto. A malta, o rapaz que fez esta entrevista era o Slow. Aí está ele na altura. Zum Gameforge-Interview mit dabei ist der Liebe. Tom, hallo, ich bin der Product Director von Metin 2 bei der Gameforge und werde dem Raphael heute ein bisschen Rede und Antwort stehen zu den Fragen, die er ihm geschickt hat. Genau, ich habe ja vor 3-4 Wochen ungefähr oder 2 bis 4 Wochen euch angekündigt, dass es ein Interview geben wird. Und da durftet ihr mir Fragen einstellen. Ihr habt auf jeden Fall fleißig Fragen eingeschickt. Die werde ich ihm heute stellen. Dann schauen wir, was für Antworten dabei rauskommen. Lasst euch überraschen. Also, die erste Frage kommt vom lieben An. Isto no meu entendimento, começa logo com uma cena que me parece logo muito fake, que é o facto das perguntas parecerem logo ele já sabe o que é que ele vai perguntar. Ele já tem conhecimento do que é que vai ser perguntado de antemão antes da entrevista e eu gostava de os ver apanhados um bocadinho mais de surpresa. Eu sei que, obviamente, eles só concedem entrevistas a quem querem, mas epá, eu gostava mais disso. Porque aqui eu sei que são perguntas que as pessoas fizeram e efetivamente podem até ser perguntas da atualidade na altura, mas dá sempre a sensação que ele já tem a resposta feita, é um bocado chato. Und er fragt, hatte die Gameforge mal Momente, wo sie selber gesagt haben, das haben wir jetzt falsch gemacht? Wenn ja, was war es für ein Moment? Also ich denke, dass hier jede andere Antwort als Ja vermessen wäre, weil natürlich haben wir Fehler gemacht. Wir machen Fehler, hier arbeiten und entscheiden Menschen. Insofern ist das klar, dass das passiert, auch wenn es natürlich nicht schön ist. Gibt verschiedenste. Está aqui um bocado de fatela. Malta, fiz só aqui um corte porque estava aqui percebi que as legendas não estavam a aparecer a 100% na tela. Espero que agora esteja melhor. Themen und verschiedene Themenbereiche, die wir da, sag ich mal, zum Teil missachtet haben. Also als Beispiele könnte ich nennen zum Beispiel das DSS-System, das Alchemiesystem, das wir damals in einem Zustand ausgerollt haben, was einfach nicht wirklich reif dafür war. Dementsprechend mussten wir es auch zweimal umfangreich nachfixen. Das sind natürlich Sachen, die wehtun und wo wir auch wissen, dass das den Spielern wehtut, wenn wir an solchen Dingen dann nochmal Hand anlegen müssen. Ein anderes Beispiel wäre im Endeffekt, dass wir unzählige Serverstarts gemacht haben. Es kommen ja auch immer wieder viele, die danach fragen und darauf drängen. Ja, im Endeffekt gibt es kurze Peaks in den Userzahlen dieser Server und meistens verschwinden die Server dann wieder relativ schnell oder müssen wieder gemerged werden. Also auch da haben wir ein bisschen uns zu sehr von der Stimmung treiben lassen. Ich glaube, ich kann zusammenfassend sagen, dass. Ou seja, malta, só para tentar perceber aqui um bocadinho, andando um bocadinho mais para trás. Das sind natürlich Sachen, Portanto, estamos a falar aqui sobre os chamados bugs, que lançam as die merdas sem wehtun und wo corrigir. wir auch wissen, dass das den Spielern wehtut, wenn wir an solchen Dingen dann nochmal Hand anlegen. Aquilo que eu entendo aqui é o grande número de novos servidores que são lançados. Ein anderes Beispiel wäre im Endeffekt, dass wir unzählige Serverstarts gemacht haben. Dizendo que os jogadores solicitam regularmente novos Es kommen ja auch immer wieder servidores, que viele, eu die não acho danach verdade. fragen und darauf. E depois, no fim das contas, são apenas breves picos no número de jogadores que estes servidores têm e depois os servidores desaparecem e acabam por ser todos fundidos. Portanto, isto é basicamente o atirar de culpas para cima dos jogadores para a gestão que eles têm tido feito. Porque é que em última instância abre os novos servidores? Eu gostava de entender isto. Drängen. Ja, im Endeffekt gibt es kurze Peaks in den Userzahlen dieser Server und meistens verschwinden die Server dann wieder relativ schnell oder müssen wieder gemerged werden. Also auch da haben wir ein bisschen uns zu sehr von der Stimmung treiben lassen.
Ich glaube, ich kann zusammenfassend sagen, dass wir in der Vergangenheit einfach zu wenig auf die Wünsche unserer User gehört haben. Ja, das ist etwas, was wir uns jetzt seit ein paar Jahren sehr konsequent auf die Fahnen geschrieben haben und sind bemüht, das entsprechend mit jedem Update umzusetzen, zu zeigen, dass wir zuhören können, dass wir wissen, was ihnen wichtig ist, was natürlich auch nicht ganz einfach ist. Immerhin haben wir eine riesen Community mit 17 Ländern. Das ist auch nicht immer so, dass die das Gleiche wollen und sich das Gleiche wünschen. Also auch da müssen wir so ein bisschen abwägen. Aber im Prinzip, denke ich, sollten die Spieler das merken, dass wir das wollen und dass wir da hinterher sind, ihre Wünsche zu erfüllen, wenn sie soweit sie Sinn machen natürlich. Und ich glaube, gerade die letzten Updates haben gezeigt, dass wir versuchen, uns konsequent in die Richtung zu entwickeln. Das finde ich auch, die letzten Updates waren auf jeden Fall echt gut. Zum Beispiel das Update der 16.1. Das kam auf jeden Fall gut bei der Community an, soweit ich gehört habe. Genau, also das Auto-Hunting wurde ja ein bisschen kritisch gesehen. Rimos aqui logo nesta fase. Bom, portanto, em primeiro lugar, não gostei já aqui, faço a minha crítica já, como sempre, não gostei aqui do facto dele estar a dizer que lançar muitos servidores está a acontecer porque os jogadores pedem muito e depois acabam por não ter jogadores suficientes e acabam por ter que fazer fusão. Isto cheira-me a desculpas farrapadas, cheira-me uma cena um bocado fatela. Se eu estivesse ali no lugar daquele rapaz, tinha-lhe perguntado se efetivamente isso não era uma forma de depois levar os jogadores para outros servidores. Provavelmente eles não me iriam responder a essa pergunta, mas, enfim, é um ponto de vista, eu sou crítico desse ponto de vista, mas, enfim, vamos acreditar que isto é real. Entretanto, temos aqui o senhor rapaz a dizer ao Tom que a atualização 16.1 foi muito bem vista, muito popular e que trouxe o modo autocaça. Enfim, vamos ver o que é que ele diz sobre isto. Ich hoffe, dass wir die Zweifel ein bisschen ausräumen konnten, weil im Endeffekt ist es bei weitem nicht so mächtig, wie es am Anfang gesehen wurde. Das Feedback vor Rollout war überbordend, da sind sie über uns hergefallen und haben uns zerrissen. Seitdem das Update draußen ist, ist es jetzt sehr ruhig geworden. Das heißt, ich glaube, jetzt haben die Spieler verstanden, dass es gar nicht so gefährlich und gar nicht so mächtig ist, wie sie mal gedacht haben. Und das ist ja auch ein Punkt. Grundsätzlich sind wir natürlich auch dabei, Metin konsequent einfach zu erweitern und zu verbessern. Das, was man halt dabei nie vergessen darf, ist, Metin 2 ist ein Tanker. Wir sind kein Schnellboot. Das heißt also, Dinge brauchen sehr, sehr lange. Zum Teil sind Sachen seit 2 Jahren beauftragt und eingetütet bei Websend, bis das dann zu uns kommt, bis es dann so rund ist, dass wir sagen, jetzt gehen wir raus damit, gehen schnell mal 2 Jahre ins Land. Dementsprechend müssen die Leute auch einfach an der einen oder anderen Stelle mal ein bisschen Geduld haben. Das geht nicht immer ganz so schnell, wie sie es und auch wir es gerne hätten. So, die nächste Frage wurde vom lieben Cranks Portal. Isto é basicamente há 7 anos atrás a mesma coisa que se dizia há 5 anos atrás e a mesma coisa que se diz hoje. Portanto, passa o tempo que passar, demora o tempo que demorar, aquilo que nós vamos saber é que a WebZen vai demorar muitos anos a lançar as coisas. Nós vamos saber que até podia ser, se calhar, agora, hoje em dia, com estas informações que nós temos recolhido nesta série, sabemos que, por parte da Gameforge, eles até teriam mais interesse em lançar mais coisas e a fazer mais coisas, mas, de facto, a WebZen é aqui um grande entrave. Se vocês viram o último vídeo desta série, vão perceber o motivo pelo qual, certamente, eu acho que é aquele o motivo pelo qual a WebZen não investe a nível de recursos humanos e não acelera mais as coisas no Metin 2, é precisamente por aquele motivo que vocês podem ver no último vídeo. E basicamente é isto, malta. Basicamente é o assumir que o autocaça foi uma coisa boa. Eu discordo, há muita gente que concorda. De facto, ele diz aqui que o sistema não é assim tão poderoso como a malta imaginava, agora já o conhece, etc. Eu creio que é na mesma um sistema poderoso e é como eu vos digo. Há muita discussão nesta série quando eu falo de autocaça, precisamente porque a malta não entende o meu ponto, ou não quer entender. Há sempre aquela malta que diz, jogador de privados. Eu essa malta ignoro, sinceramente. Digo logo, olha, leva lá a tua bicicleta. Estou-me a cagar para o tipo de opiniões da malta que acha que isto são duas fações e que a malta do privado é uma merda, do oficial é que é bom, ou vice-versa. Estou-me a cagar para essa gente toda. Façam boa sorte, vão jogar aquilo que vos entenderem. O meu ponto é somente o motivo pelo qual existe o autocaça é o motivo pelo qual o Metin não evolui. Ou seja, uma autocaça foi uma expressão até que eu utilizei hoje. O autocaça é um perfume forte para fazer dissipar o cheiro a merda. Basicamente é isto. Porque se o autocaça faz sentido, ou neste caso, se existe autocaça, é porque se compreende que determinadas fases de evolução, como é o caso, por exemplo, da gruta, etc., são fases muitíssimo aborrecidas e porque se entende que se tem que repetir esse processo várias vezes, hoje em dia, com várias personagens, e fazer isso uma vez já seria impossível, fazer isso várias vezes é mais impossível ainda, ok?
entende-se isto, chegou-se a acordo que isto é uma realidade. E então, ao invés de se facilitar essas fases, tornar mais fácil a evolução, aumentar a XP, ok? Não, vamos criar um bot para fazer isso, ok? Este é que é o meu ponto, ok? Porque o autocaça não tem a mínima razão de ser se não fosse pela dificuldade ou pela paragem no tempo, podemos dizer assim, que o Metin 2 teve, ok? Se existe de facto, se identifica que uma determinada fase é extremamente chata, extremamente repetitiva, que não acrescenta nada ao gameplay, facilite-se essa fase. Aumente-se a XP rate dos mobs, aumente-se a XP desses mobs, ok? Aumente-se a quantidade de mobs do mapa, faça-se aquilo que se queira fazer, diminua-se, faça-se nerf nos monstros, aumente-se a quantidade de monstros para dar mais XP, para despachar, ok? Não se vai criar um bot pagante. É isto que eu tenho a dizer em relação ao autocaça. Não tenho nada contra o autocaça, não tenho nada contra nada da malta que utiliza e que não utiliza, só estou a dizer é que não havia necessidade de perder tempo a criar um sistema destes, bastava somente mexer nas redes, mexer nos monstros, mexer nos mapas. Era só isto, não era preciso estar a criar isso. Perdeu-se tempo, perdeu-se a oportunidade de desenvolver outras coisas mais importantes para o jogo, ok? Mas não, foi-se fazer isso em detrimento de fazer outras coisas porque não se quis mexer na rate XP, não se quis mexer na quantidade de XP que os monstros dão, não se quis mexer no número de monstros dos mapas, não se quis mudar nada daquilo que já está planeado no desenvolvimento. E portanto, esse é o meu ponto de vista. Cada um terá o seu, este é o meu e é sobre isto que eu critico o autocaça. Eu não critico o sistema, critico a existência dele para colmatar um problema que era mais facilmente resolvido de outra forma. É este o meu entendimento. Schon gestellt, er fragt, Metin 2D ist gar nicht anfängerfreundlich. Könnte man da etwas ändern? Era aí que eu não percebi. Metin 2D ist gar nicht anfängerfreundlich. Könnte man da etwas ändern? Alterações para os jogadores iniciantes. Das ist auch ein schwieriges Thema, also wie gerade schon gesagt, ist Metin einfach ein Tanker und auch der Code ist 10 Jahre alt. Das heißt also, es sind nicht alle Sachen so leicht umzusetzen. Auf Metin 2 ein richtig schönes und aktuelles, zeitgemäßes Tutorial zu setzen beispielsweise, also was ich wahnsinnig gerne machen würde. Ich glaube, dazu wird es nicht kommen. Ich glaube, das ist eine Sache, die technisch sehr, sehr aufwendig wäre. Und der Fokus liegt bei uns eigentlich auch eher auf Mid- und High-Level-Spielern sozusagen. Also weil wir vom Zustrom der neuen Spieler noch relativ dünn sind, ja, oder wieder inzwischen relativ dünn sind. Das heißt, wir sind da ein bisschen fokussiert auf die, die schon länger dabei sind. Grundsätzlich ist es ein Punkt, den ich auch als valide sehe, also als Kritikpunkt, weil vor 10 Jahren, Metin ist jetzt ungefähr 10 Jahre alt, da war das durchaus üblich. Tutorials gab es nicht, es gab ein paar Anleitungen, manchmal hat man im Forum parallel irgendwas lesen müssen, da waren es die Spieler auch gewohnt und das ist heute aber definitiv nicht mehr so. Also wenn das State of the Art wäre, dass man eine vernünftige Hinführung hat, ein vernünftiges Tutorial hat, das sehe ich aber für Metin eben sehr, sehr schwierig. Abgesehen davon, dass das auch nicht unbedingt ein Thema ist, was Websen jetzt konsequent auf dem Fokus hat, ist ein Vorteil, den natürlich auch die P-Server haben, die da also gezielt und ohne jede Conventions im Endeffekt selber sich ihre Lösungen. Isto é interessante, pá, é muito interessante. Estas entrevistas são fantásticas porque pá, às vezes há malta que diz assim: este gajo tem umas opiniões estúpidas, este gajo não sei quê. Mas é um bocadinho, se calhar, porque grande parte de vocês nunca viram eu já vi estas entrevistas que aqui estão. Eu sei, quando eu digo as coisas, eu digo porque eu já ouvi isto por parte de quem decide. É muitíssimo interessante, em primeiro lugar, perceber que, e se calhar foi daqui que veio um bocadinho o interesse dos influencers, etc., em ter os influencers, nessa parte, trabalhar um bocadinho nessa parte da criação de conteúdo para atrair jogadores, mostrar como se faz, ver live streams, a ver vídeos. Acho que de facto, se há coisa que eu posso falar bem em relação ao Metin 2 oficial, em relação a esse programa de parcerias e ao dar valor a quem influencia e quem traz jogadores para o Metin 2, porque como vocês aqui veem o Sr. Tom tem como tem imediatamente abertura para dizer que o foco não está nos jogadores de low level, os jogadores novos que entram, porque são praticamente nenhuns e portanto tanto o foco da Gameforge como o foco da WebZen estão nos jogadores de médio e nível alto, e isso está aqui por demais evidente nesta entrevista e portanto nós conseguimos ter essa noção aqui
de facto já nem eles acreditam que é possível ter algum tipo de esperança em relação a futuro crescimento do jogo. É só mesmo manter aquilo que existe hoje e deixar quieto. Em segundo lugar, é mais uma vez uma demonstração de facto que nós precisávamos do Metin 3 para que houvesse algum tipo de evolução neste MMORPG, até porque no meu entendimento os ingredientes que o Metin 2 hoje tem são muito superiores, ou seja, a nível de construção, se nós fôssemos pegar num código atualizado, nós poderíamos hoje criar o melhor MMORPG de sempre, com melhores sistemas, com melhores gráficos, com melhor design de gameplay, ou seja, de desenvolvimento de personagens, pelo menos para nós que somos jogadores de Metin há muitos anos e acredito que a comunidade é muito grande a nível europeu, e portanto interessava-me mesmo perceber se algum dia isso seria possibilidade. Eu creio que não, e acho que nesta entrevista vamos falar sobre isso. Mas pronto, é uma razão pela qual o Metin não evolui, é uma razão pela qual novos sistemas não são criados e melhorias de low level não são implementadas, porque é um código muito antigo e quando nós mexemos nas coisas dá merda no outro lado. Portanto, basicamente é isso. Pá, e agora temos aqui a cereja no topo do bolo, que é ele dar, ou seja, ele basicamente coloca em cima da mesa a situação dos servidores privados, e isso é uma coisa muito interessante, que é uma vantagem que os servidores privados têm, é a possibilidade de criar as suas próprias soluções sem qualquer tipo de restrições. É a noção de que, ou seja, eu já começo a ter um bocado de pena destas pessoas que desenvolvem o Metin, porque eu sinto que eles são somente marionetas. Eles até podem ter o cérebro no lugar certo, a vontade de criar coisas de maneira certa, mas de facto eles estão muito, muito presos pela Webzen. Muito presos pela Webzen. Lösungen schnitzen können, ja, und natürlich dann auch Userwünsche berücksichtigen können, aber das weiß der Cranky ja. Die nächste Frage wurde vom Logo a dica, mas tu sabes tudo sobre isso, não é? Depois de certeza. Cranky, neste caso, a pessoa que fez a pergunta, não é ele. Lieben unbeliebt mit Metin 2 gestellt. Grüße an dich gehen übrigens raus. Meld dich wieder mal bei mir. Wird die PC-Szene komplett ausgerottet oder darf man noch PC-Server hosten, insofern man keinen Item-Shop und Geld für Promoten ausgibt? Das ist wohl ein Missverständnis, aber ich weiß auch, dass das ein sehr, sehr schwieriges Thema ist. Also grundsätzlich, man durfte noch nie. Ja, ein P-Server ist ein Privatserver oder ein Piracy-Server, wie wir ihn auch manchmal nennen. O gajo disse servidor privado, vocês viram, não viram? O gajo disse. Wer einen Metin 2 Server betreiben will, braucht eine Lizenz von Webzen. Ja, und die gibt es nicht oder selten, ja, weil natürlich die entsprechenden Gebiete einfach belegt sind. Und da ist es eigentlich erstmal unabhängig davon, ob man das Ganze kommerziell nutzt oder ob man das nur zum eigenen Spaß betreibt. Also grundsätzlich durfte man das eigentlich noch nie. Diese Lizenzen gibt es einmalig für jede Region. Das heißt im Endeffekt, Gameforge hat beispielsweise die Region Europa mit allen Ländern und allen Sprachen, die darin sind. Dementsprechend wird für diese Region keine zweite Lizenz erteilt. Das heißt, also die Leute, die das machen wollen, können sich gerne an Webzen wenden, aber ich fürchte, die Antwort wird eine eindeutige sein, weil das einfach keine Option ist. Also auch um da den Wettbewerb sauber zu halten, das ist ja auch ein Punkt, den wir jetzt gerade mit Singapur halt immer wieder hatten, ja, die natürlich unsere Lizenzhoheit in unseren Gebieten nicht geschützt und nicht berücksichtigt haben. Muito interessante. Isto foi quando começou a questão no Metin 2 Singapura, porque eles... Ou seja, aquilo que a Gameforge vê é que eles não só têm direitos exclusivos em relação aos países onde atuam, como também à língua desses países. Ou seja, o Metin 2 Singapura decidiu que o seu servidor poderia tornar-se internacional, ou seja, apesar de eles terem a licença em Singapura, eles depois tinham o jogo traduzido em várias línguas e a Gameforge não achou isso correto porque considerava que não fazia sentido eles estarem a trabalhar com um público que é deles, ou seja, basicamente eu se quiser entrar lá tenho que estar a jogar aquilo lá naquela língua XPTO, ok? Não posso ter, por exemplo, português, inglês, espanhol, etc. Inglês, se calhar posso ter, não sei, se for considerado como língua oficial de lá, ou pelo menos segunda língua, não sei até que ponto, mas por exemplo, português, italiano, alemão, não sei o que, eles não concordavam e eles tinham o jogo todo traduzido e deu aí uma grande raia, não sei como é que isso está hoje em dia. Mas eu gostava, o Metin 2 Singapura é interessante. Gut, dann würde ich mal sagen, kommen wir auch zur nächsten Frage. So, die nächste Frage wurde vom Damage Production gestellt. Ich nehme an, das heißt Damage Production, my Damage Prod. Ja.
Da fragt er, warum wird nichts gegen private Server unternommen? Wäre mal eine interessante Frage. Outra vez, privado. Es ist ja nicht so, dass wir nichts gegen die P-Server unternehmen im Endeffekt. Also wir sind seit Jahren dran. Das Problem ist, dass P-Server natürlich oder die Betreiber, die das kommerziell machen, wenn sie einigermaßen clever sind, auch wissen, wie sie sich gut schützen können im Endeffekt. Das heißt, sie haben Hosten im Ausland, gerade da, wo deutsches Recht halt nicht zur Anwendung kommt, ist es für uns wahnsinnig schwer, sie zu greifen. Was nicht heißt, dass wir es nicht probieren, aber es ist ein Bereich, mit dem wir unsere Rechtsanwälte lange Zeit beschäftigen und intensiv beschäftigen. Ist auch ein teurer Spaß im Endeffekt, mit einem allerdings nur sehr überschaubarem Erfolg, das muss man klar sagen. Und das ist ja mit der Hintergrund, warum wir gezielt jetzt YouTube sozusagen über YouTube versuchen, denen die Werbeplattform zu entziehen, weil das eigentlich der Punkt ist, wo wir sie greifen können. Die P-Server selber zu greifen, ist sehr, sehr schwierig. Die Betreiber sind auch oft sehr erfahren, was das Thema angeht. Das heißt, es ist ja oft nicht der einzige Dienst oder das einzige Spiel, was sie gehackt und kopiert haben und irgendwo hinstellen. Grundsätzlich muss ich schon sagen, dass sie sich natürlich auch deswegen leicht tun, weil sie halt keine Lizenzkosten zahlen, weil sie keinen Revenue Share zahlen, weil sie die Server nicht bezahlen müssen. Es ist ja oft auch nur ein einziger Server, was natürlich die auch allein das technische Handling im Endeffekt deutlich einfacher macht, als das, was wir in unserem Cloud-Thema machen können. Ich sehe vor allen Dingen auch, und das ist ein Punkt, der auch dazu kommt im Endeffekt, den wir lange diskutiert haben, weil wir hätten ja durchaus auch unseren Firmensitz mal irgendwo in ein Steuerparadies verlegen können. Aber wir sind überzeugt eigentlich davon, dass wir unsere Steuern in Deutschland zu Recht bezahlen, weil wir profitieren hier von der Infrastruktur, wir profitieren vom Bildungssystem. Und dann wäre es natürlich im Endeffekt sehr unfair von uns, wenn wir die Einnahmen nicht hier versteuern würden, sondern uns auch auf irgendeine karibische Insel zurückziehen. Das ist natürlich unter den P-Server-Betreibern durchaus üblich. Das heißt also, auch da zahlen sie oder leisten sie keinen Beitrag zu dem, wovon sie im Endeffekt sich bedienen, womit sie ihr Geld verdienen. So gut. Interessante, não é? É um bocadinho por aí, ou seja, é olhar para... Por isto é que eu... Que há uns anos, quer dizer, há um ano ou dois, quando saiu uma plataforma chamada Rumble, que dizia que não ia abrir mão em momento nenhum, ou seja, os conteúdos que eram lá publicados não podiam ser derrubados por ninguém, a menos que fosse uma intervenção estatal, ok? Foi isso que aconteceu. Vocês devem se lembrar da celeuma que deu com o Monark no Flow Podcast, que ele basicamente teve lá uma expressão infeliz e então ele achava que estava seguro no Rumble, mas depois houve uma intervenção do Estado brasileiro e então lá o canal dele foi fechado e retiraram-lhe a parceria. Mas pronto, isso é uma coisa grave. Agora, este nível de situações, uma coisa grave, quer dizer, uma questão estatal, não creio que o Estado alemão fosse interferir por uma questão de um jogo online. Mas enfim, se calhar até podia acontecer, não sei. Mas é isto que eu digo, que é, eles não têm a capacidade de chegar a quem realmente faz as coisas ilegais, ok? Porque eu basicamente, seria a mesma coisa de... Imaginem, eu não sou responsável pela existência de um servidor. Imagina, se tu identificasses que eu tenho algum tipo de relação comercial com esse servidor, então aí sim, tu podias, não, este gajo pertence à equipa daquele servidor, ou é pago para fazer aqueles vídeos, ou qualquer coisa desse género. Isso seria uma coisa. Se tu tivesses forma de provar isso, tu podias dizer que eu estava a contribuir diretamente para o sucesso daquele servidor. Agora, se eu estiver simplesmente a fazer vídeos num servidor qualquer, sem nenhum tipo de link a influenciar registro, se tu não tiveres provas que eu tenho nenhum tipo de ligação comercial com esse servidor, onde é que fica depois a tua possibilidade de partilhar livremente conteúdos no YouTube ou na Twitch ou onde tu quiseres? Ou seja, porque basicamente o que estes senhores disseram foi, de facto os donos dos servidores são muito inteligentes, estão protegidos ao abrigo de paraísos fiscais e a nossa lei não atua lá nos países onde eles estão, etc, etc, etc. A gente não consegue lá chegar, então vamos ao YouTube que é onde de facto fazemos moça. Não é verdade. A realidade é que não é verdade. O problema dos P-Servers continua a haver exatamente como sempre houve. Okay? Só com uma diferença. Fecharam alguns servidores, abriram outros, e inclusive cá na nossa cena em Portugal já estão praticamente a reabrir todos os que fecharam, com outras gestões, com outras pessoas, provavelmente, não faço ideia, mas estão cá, ok? E, portanto, não é por este caminho que eu acho que faça sentido. Eu entendo sim, se me disserem, comercialmente não podes ter nenhum tipo de ligação com eles, não podes ganhar dinheiro com eles, não podes ganhar dinheiro a fazer vídeos, não podes nada. Agora, se eu estou a fazer um vídeo, se eu estou a fazer uma live stream, se eu não estou a ganhar nada com isso, eu não estou a incitar ao registro, mas estás de uma forma, como é que eu posso dizer, implícita, ok? Se estás a jogar lá é para os jogadores irem para lá.
Então, mas reparem lá numa coisa, se tiver alguém a dar na televisão que esteja a fumar, também está a incitar que a malta esteja a fumar, então é tirado de lado da televisão. Não acontece, ok? Portanto, é este tipo de situações que tem que haver algum tipo de liberdade na produção de conteúdos. E eu percebo que, de facto, se eles chegassem ali e dissessem pá, vamos gastar o dinheiro que for preciso, vamos fechar tudo o que sejam servidores privados, tudo o que abrir a gente fecha, pá, parabéns, muitos parabéns, tem a vossa razão, a lei está do vosso lado, eu concordo com vocês, nunca vou poder decidir o contrário ou achar o contrário, porque a lei é lei e está correta. Agora, deixem a malta que quer fazer somente vídeos, deixem a malta que está somente a fazer o seu conteúdo do seu canal, ok? É isto que eu digo. Okay? Porque nós estamos a utilizar as pessoas como armas de arremesso, ok? Estamos simplesmente a usar estas pessoas como armas de arremesso. No passado, como eu vos disse, acho, sim senhor, que deve haver ou seja, do género, aquele gajo está a fazer vídeos privados, se nós encontrarmos alguma prova de que aquele gajo está a receber dinheiro daquele servidor para fazer estes vídeos, se encontrarmos algum tipo de link de registro, se encontrarmos alguma coisa que nos leve a perceber que ele pertence a uma comunidade de promoters, então sim senhor, vamos banir estes vídeos, vamos banir este canal. Se não encontrarmos, se ele estiver somente a fazer os vídeos do gajo, não podemos fazer nada. Eu acho que isto é que é a verdadeira liberdade de expressão, ou a verdadeira liberdade da criação dos conteúdos, ok? Porque eu não tenho que ser afetado por este tipo de situações, o jogo está lá, é livre, se ele não é fechado, é porque pura e simplesmente não há capacidade para isso, mas de alguma forma poderá haver, cabe a quem tem a razão, neste caso é a Gameforge e a WebZen, em fechar esses servidores, mas não utilizem as pessoas como armas de arremessos, nem façam da malta que é criadora de conteúdos, como eu já fui apanhado nessa guerra e muitas outras pessoas são apanhadas nessa guerra, não façam da gente a pedra que atiram de um lado para o outro, porque isso acaba por não afetar ninguém. Só que sabem quem é que são os principais afetados com esse tipo de situações? É toda a gente. Porquê? Os youtubers e os twitchers ficam seus canais, a Gameforge leva um weight descomunal, basta vocês abrirem 90% dessa época, provavelmente esta entrevista há de ter, dos comentários é um weight descomunal em relação a eles, e os servidores privados acabam por ficar exatamente na mesma, porque fecha hoje, abre amanhã, estão mais uns anos ativos e fecha outra vez e abre outra vez. Portanto, a nível dos servidores privados não vai mudar rigorosamente nada em relação a isso. E portanto é a minha opinião em relação a isso. Eu gostava de fazer esta abordagem com eles, gostava de lhes fazer entender isso, e acima de tudo, pá, pronto, é a minha opinião, né? É a minha opinião. Kommen wir zur nächsten Frage, gestellt von Yato Yabuku. Sie fragt, warum wird nicht mal so ein Pad-System rausgebracht, wie man einstellen kann, was das Pad aufheben kann. Diese Pads könnte man dann aus einem Low-Level bekommen, der auch handelbar ist. Ja, das ist prinzipiell eine nette Idee. Wir hatten ja auch sowas schon mal mit der Halloween-Fledermaus. Die konnte Items aufheben. Allerdings war Einstellen da nicht möglich. Und ich sehe das eigentlich auch eher als Shop-Item, denn hier stehen ja Bequemlichkeit und Zeitersparnis im Vordergrund. Das sind genau die Ansätze, über die wir ja nachdenken. Aber das war wohl nicht ganz der Ansatz des Fragenden. Freeze stellt jetzt nun die nächste Frage. Não consegui perceber. Eine nette Idee, wir hatten ja auch Yato Yabuku. Sie fragt, warum wird nicht mal so ein Pad-System rausgebracht, wie man einstellen kann, was das Pad aufheben kann. Diese Pads. Entendi. É basicamente os pets que apanham os itens. Eu já percebi, basicamente é isso. É óbvio que eles não vão criar isso, porque isso em junção com a autocaça dá um bot. Eine Frage lautet, wäre ein Gildenlager, Offline-Shop-System, Aktionshaus, Channel Changer möglich? Estes gajos parece que nos ouvem. Sistema de offline shop, armazém de guild ou leilões, como o Elder já teve, e o Altera Cegas. Quero ouvir, já não me lembro da resposta. Also wir werden generell dieses Jahr ein sehr, sehr großes Update für die Gilden noch bringen. Wann genau kann ich leider noch nicht sagen, aber da wird einiges drin sein. Ich glaube, es wird auch einiges vom Management der Gilde sich verändern. Ich glaube, dass es ein Auktionshaus bzw. den so oft geforderten Offline-Shop im Endeffekt in der Form, wie die Spieler ihn sich wünschen, leider nicht geben wird. Da gibt es viele Pros und Kontras, deswegen bin ich da ein bisschen zurückhaltend. Ich glaube aber, dass das ein eher schwieriges Thema wäre, weil auch gerade da dass die Exploits natürlich wieder ein Riesenthema wären. Os
Explorações de volta à tona. Ah, exploits. Isto, as traduções são fodidas. Probabilidade de exploits. Sim, é verdade. Eu lembro da Action House, do AL era a primeira que saiu, deu uma merda gigantesca, mas depois o sistema já funcionava bem. Mas eu nem vou aí, mano. Nem vou aí. Acho que isso é muito para a frente para estes gajos. Eu só quero o sistema de offline shop banal, a gente já falou sobre isso, tanto eu como o Mishka, já foi na nossa entrevista, nós estávamos a falar sobre isso. Um gajo só quer mesmo o sistema de offline shops base para toda a gente, para que não haja a necessidade de estar a deixar computadores ligados a fazer vendas. Isso é que para mim é banal. E já devia de ser uma coisa banal. E pá, eu entendo que offline shop gera dinheiro e que deva ter algumas vantagens. Eu se calhar ainda hei de fazer um vídeo em relação a isso, para dar de facto a minha visão, ou explicar-vos como é que eu acharia que as coisas iam ser feitas, porque é de facto importante que haja financiamento e que a empresa dê lucro, nós sabemos, e há formas de fazer com que a offline shop seja, ou que tenha interesse, que haja interesse numa offline shop, acrescentar valor à subscrição paga, pá, mas pelo menos o mínimo de ter, nem que seja só um inventário disponível. Eu acho que isso devia de ser. Um inventário disponível de forma free, né? Genauso wird es auch den Channel-Switcher wahrscheinlich bei uns nicht geben, da wir einfach das Problem haben, dass unsere, wie ich vorhin schon sagte, unsere Server ja das ist nicht ein Server, auf dem das alles liegt, sondern wir verteilen unsere Channels auf verschiedene Hardware und dementsprechend ist also zu springen von einem Channel in den anderen würde bedeuten, dass du auf einer anderen Hardware weiterspielst, was natürlich so nicht funktioniert. Ja. Also wir haben da auch technische Limitierungen, die sowas manchmal leider unmöglich machen, auch wenn wir die Features eigentlich als interessant bewerten. Isto eu consigo entender, apesar de eu ser um grande crítico que os gajos nunca foram capazes de lançar uma merda dessas, mas eu consigo entender que eles não têm só um servidor. Num P-Server é bem mais fácil fazer isto, porque eles só têm um único servidor e, portanto, acaba por ser assim. No caso daqui da Gameforge, tem diversos servidores e, portanto, o alterar CH não é um processo simples, não é um processo unificado, é um processo que tu podes, por simplesmente, mudar de servidor mesmo quando mudas de canal, e, portanto, isso pode complicar um bocadinho mais em questões logísticas, apesar de, na minha opinião, ser de facto um sistema muito interessante que poderia ser pensado. Já passaram muitos anos e é como ele diz, isto não é um barquinho, é um petroleiro, mas já passaram bué de anos, podiam terem arranjado uma solução. De certeza absoluta que essa solução existe. Se há ou não interesse, não sei. Übrigens auch noch eine Frage gestellt, die lautet, wie sieht es mit einem globalen Handelschat aus? Also sprich so, schreibst in den Chat, dann steht da vor dem Namen noch Jino, Junio, Shinzo. Mhm. Also das finde ich eine gute Idee, das Thema nehme ich mal mit. Also wir haben auch an der Kommunikation zwischen den Spielern so einiges zu optimieren, vielleicht wird es da sehr gut mit reinpassen, aber wie schon eingangs erwähnt, Tanker, etwas Geduld. Aber mitnehmen tue ich es, ist ein vielversprechender Ansatz mit Sicherheit. Also grundsätzlich ist Handel etwas, was wir natürlich auch fördern wollen. Ich denke, dass die Einführung vom Won und damit die Entfernung der Yang-Obergrenze im Endeffekt uns schon ein Stück in die richtige Richtung getrieben hat. Da sind wir auch noch nicht am Ende, auch da wird noch einiges kommen. A gente já sabe, vai dar Ich denke mal, so paciência. ein Handelsschutz auf jeden Fall. Gerade das Handeln richtig viel erleichtern, weil ich persönlich, so wie auch andere Leute, haben halt in jedem Reich ein Jar mit Level 15, damit sie wirklich spammen können, müssen sie immer vom Fenster hin und her wichsen, spammen die ganze Zeit. Und das war schon auch schon viel Zeit, das wäre auf jeden Fall wieder etwas gut. Ein bisschen was abnimmt. Die nächste Frage kommt vom Illusion MT2. Er fragt, kann man die Hexe eventuell anders einfärben, damit man sie besser unter die Mobs finden kann? Olha lá, este gajo está a mexer num rato, o gajo está a ler as respostas, ou o quê, meu? What the fuck? O que é que gajo está a fazer com aquele rato, mano? Also ganz sicher nicht. Das war nämlich alles andere als die Stoßrichtung, die wir im Auge hatten. Wir haben das Problem gehabt, dass wie bei einigen Bossen Spieler es schaffen, diese Bosse so sich abzugreifen im Endeffekt und so zu blocken, dass andere Spieler nicht mehr hinkommen. Also gerade nachdem sie Spawn-Zeitpunkte und Orte perfekt kannten. Genau deswegen haben wir es geändert. Wir haben da Random-Faktor einfließen lassen, wollten, dass da Abwechslung dabei ist, damit das genau nicht mehr möglich ist, dass man sie suchen gehen muss und dass mehrere Spieler die Chance haben, quasi sie zu finden. Das heißt, das wäre eigentlich genau gegen das, was wir eigentlich damit erreichen wollten. So, dann kommen wir auch direkt zur nächsten Frage. Vom lieben Peter Wolf. Aqui batemos palmas, né? Uma coisa que está bem feita. Er fragt, gibt es ein genaues Datum, wann denn ein neues Server rauskommt?
Da kann ich leider momentan auch noch nichts zu sagen. Also wie ich eingangs schon erwähnt habe, haben wir das ein bisschen zu oft gemacht in der Vergangenheit. Momentan sind wir da eher zurückhaltend. Ich sehe auch eigentlich immer, dass wenn wir sowas machen, wirklich nur ein kurzer Peak kommt an Usern, ja, und dann das Interesse an diesem neuen Server relativ schnell wieder abflaut, was uns dann wieder nötigt, die Server wieder zusammen zu mergen. Dementsprechend bin ich da momentan sehr, sehr vorsichtig und sehe das aktuell noch nicht. Ich habe immer wieder Stimmen gehört, dass sie sich gerade in Deutschland einen wünschen würden. Punkt ist bekannt, angenommen, und wir werden uns unsere Gedanken dazu machen, aber auch da werden wir die Taktfrequenz nicht so hochschrauben, dass wir am Ende wieder irgendwie 50 Server dastehen haben, ja, aber das macht uns Arbeit, das verteilt die Spieler, und wir wollen natürlich schauen, dass wir sie so konzentrieren, dass sie auch immer Spieler finden, mit denen sie spielen können, damit die Gruppenbildung kein Problem ist, dass sich Gilden zusammenfinden, die auch zusammenpassen, und das würde durch zu viele Server einfach so fragmentiert, dass das kein guter Ansatz wäre. Die nächste Frage kommt vom Timo Kaiser. Er fragt, kleine Level Ones wären geil, so von Level 15 bis 35. Thema. Estão a ver que as minhas ideias não vêm do vazio? Estão a ver que não sou só eu que penso nestas coisas? Mas é... Was ich schon mehrfach gehört habe. Dungeon. Grundsätzlich würde ich sagen, dass wir ja natürlich das Thema auch schon ein Stück weit abdecken. Es gibt die Affen-Dungeons, im Endeffekt, es gibt den Dämonen-Tower. Wir werden trotzdem für die Low-Leveler auch was tun. Wir planen Ende des Jahres noch ein Update. Ich weiß nicht, ob es noch 2016 kommen kann. Wir haben momentan gerade so ein bisschen planungsmäßige Probleme, weil sich manche Themen als umfangreicher und komplexer darstellen, als wir sie angenommen hatten am Anfang. Dementsprechend könnte es auch auf nächstes Jahr rutschen, aber eigentlich haben wir noch einen sehr, sehr starken Dungeon vor uns, der die komplette Level-Range im Endeffekt bedient. Also wird es für jeden Spielertypen und für jede Level-Range an Spielern etwas zu tun geben. Freuen wir uns sehr drauf, das sollte eine starke Sache werden. Also noch ein bisschen Geduld auch, dann tun wir was für diesen Bereich. Gut. So, die nächste Frage wurde gestellt vom Delm Sam. Warum werden die Videos von PC-YouTubern gesperrt? Pergunta interessante, pergunta interessante. Ja, wie ich eingangs schon gesagt habe, ist unser Hauptziel hier eigentlich, den PE-Servern die Werbeplattform zu entziehen. Das ist im Endeffekt eine Verpflichtung, die wir haben. Dazu sind wir vertraglich verpflichtet, weil die Markenrechte zu schützen sind. Das heißt, wir müssen da schauen, dass wir da aktiv werden. Wir haben uns dazu entschlossen, dass wir den YouTubern grundsätzlich eigentlich keine Restriktionen auferlegen, solange sie sich auf unseren offiziellen Servern befinden. Das heißt, der seine Videos auf metin.de oder auf Metin UK oder so dreht, da greifen wir nicht ein. Die lassen wir machen, wie sie das für richtig halten. Also das Material wollen wir vorher auch nicht sehen, was wir könnten. Also wir könnten das einfordern oder könnten auch die sperren lassen. Aber da haben wir gesagt, da wollen wir der Community einfach den Raum geben, sich zu entwickeln und ihnen Gehör zu verschaffen, auch durchaus für kritische Themen. Also ich meine, ich habe schon eine Menge Videos gesehen, die sehr hart mit uns ins Gericht gegangen sind. Also das ist aber nicht unser Problem. Unser Problem ist wirklich dieses Thema Werbeplattform für die P-Server. Dementsprechend haben wir hier beschlossen, dass wir eine harte Linie fahren, dass wir dieses Recht durchsetzen, was wir haben, was auch Webcenter als unser Vertragspartner von uns erwartet. Das heißt, da werden wir einfach entsprechende Konsequenzen ziehen. Ein anderer Punkt ist natürlich auch, dass zum Beispiel das Gleiche für die Singapur-Server gilt. Die haben schon, als sie noch eine Lizenz hatten, ich glaube, die haben sie Mitte letzten Jahres irgendwann zurückgeben müssen an Webcenter. Auch da hatten sie nur eine Lizenz für Singapur. Da war keine Lizenz für Europa und keine Lizenz für die deutsche, englische, französische und italienische Sprache enthalten. Und die haben sie also ohne mit der Wimper zu zucken im Endeffekt angeboten. Das haben wir immer sehr, sehr kritisch gesehen. Dementsprechend haben wir auch bei Webcenter immer Druck gemacht, dass hier das so durchgesetzt wird, wie es im Lizenzvertrag besprochen und vereinbart ist. Das ist ein Punkt, der uns natürlich auch sehr, sehr wehgetan hat. Seit sie jetzt die Lizenzen nicht mehr haben, haben wir das Gefühl, sind Tür und Tor geöffnet. Seitdem machen sie ganz, was sie wollen. Aber genau deswegen eben werden wir jetzt auch Singapur wirklich behandeln wie einen P-Server, weil sie sind de facto nichts anderes. Dementsprechend werden wir auch da die Videos sperren lassen. Ich höre auch immer wieder, ich lese natürlich auch die Kommentare mit und so weiter. Ich bin ja auch bei dir in deinem Channel immer wieder gewesen und lese schon, wie sie sich gegenseitig beschweren. Ja, meine Videos werden gesperrt, meine werden nicht gesperrt. Also ich kann versprechen, dass es da keine Linie gibt. Also es ist nicht so, dass wir das auf irgendwen dabei sehr abgesehen hätten und mit anderen leben können.
wir arbeiten uns sukzessive und kontinuierlich durch diesen Wust durch. Das, was wir finden, das claimen und sperren wir. Es gibt immer wieder Widersprüche, die aber Google bisher immer zu unseren Gunsten auch dann durchgesetzt hat und uns Recht gegeben hat, also weil wir halt denen bewiesen haben, dass wir Inhaber der Markenrechte sind und das Spiel unser Eigentum oder der Eigentum von Webzen ist und wir vertreten Webzens Interessen in unserem Lizenzgebiet. Und dementsprechend haben wir die Hoheit, das zu tun und werden das auch tun. Und das wird alle YouTuber betreffen, die auf diesen P-Servern unterwegs sind. Natürlich grundsätzlich tangiert mich jetzt einer, der mal ein P-Server-Video gedreht hat, nicht so sehr wie einer, der, wie die großen YouTuber das gemacht haben, also regelmäßig produziert und damit halt auch eine Menge Geld verdient. Das ist ja genau das, was wir eben unterbinden wollten. Also wir wissen, was die P-Server und auch was Singapur zahlt pro Video. Das ist ein Punkt, genau da werden wir ansetzen und das tut mir natürlich dann leid für denjenigen, der diese Videos macht. Wir werden natürlich bemüht sein, dass wir gerade diese bezahlten Videos möglichst nach Minuten, nachdem sie live sind, auch wieder geclaimt und gesperrt haben, damit die Betreiber und die P-Server-Betreiber in Singapur irgendwann keine Lust mehr haben, dafür Geld zu bezahlen. Das ist genau der Punkt, mit dem wir dabei landen. So, die nächste Frage. Muito interessante, muitos pontos de vista, muitas análises que nós podíamos tirar por aqui. Muito sinceramente, isto é um assunto que me irrita um bocadinho, vocês sabem, toca-me, não é? Pá, eu percebo a parte dos servidores privados, mas, por exemplo, já falei anteriormente neste vídeo em relação à questão dos vídeos e não sei o que é que eu achava que devia ser feito, mas, por exemplo, em relação à questão do Metin 2 Singapura, repara, há de facto uma objeção legal por parte da Gameforge para a Tech Interactive, que é a empresa responsável pelo desenvolvimento do Metin 2 Singapura, e de facto houve, pelos vistos, segundo aqui o Tom alegadamente está aqui a dizer, que eles entregaram a licença e, portanto, neste momento são, ou na altura já tornaram servidores privados e que, portanto, iam tratar vídeos do Metin 2 Singapura da mesma forma que iriam tratar vídeos privados. A questão que se põe aqui é a seguinte: o Metin 2 Singapura durante muitos anos era supostamente um servidor legal, um servidor que não tinha nenhum tipo, ou sobre a qual não havia nenhum tipo de objeção sobre a criação de conteúdos. Reparem que se tu estás a produzir conteúdos, eu produzi conteúdos para o Metin 2 Singapura, se tu estás a produzir conteúdos para eles e de um momento para o outro acontece uma situação destas e a Gameforge se desata a mandar strikes, reparem na injustiça que é. Ou seja, os jogadores e os criadores de conteúdo não têm nenhum tipo de responsabilidade em relação à forma como são ou não são cumpridos os contratos. Okay? Se efetivamente existe ou existia divergências em relação às duas empresas face à licença que foi atribuída a ambas pela Webzen, e se de facto a Gameforge achava que a Tech Interactive estava a entrar dentro do seu espaço exclusivo, ou neste caso no espaço da licença alheia, com a questão das linguagens, pois então tinha que ser falado em direção à Webzen, tinham que ser tomadas as decisões legais em relação a isso, e depois ser enviado um aviso, pode ser por e-mail, pode ser por carta, pode ser que vocês quiserem, por fax, aos youtubers, a explicar a situação e a pedir para fazer a remoção dos vídeos. Não é fazer como estavam a fazer, porque um strike é algo que marca os canais. E muitas pessoas, ou seja, eu percebo que a visão que se calhar que eles têm é estes canais só existem por causa do Metin, mas não é verdade. Há muitos canais que existem por além do Metin, e canais grandes, e canais que muitas das vezes são o sustento de muitas pessoas. E, portanto, não faz sentido que haja aqui uma ditadura em relação a essa situação. Estou a falar em relação à questão do Metin 2 Singapura. Esta análise, na minha opinião, se eu aqui estivesse a fazer estas perguntas, eu dizia-lhe isto que eu acabei de dizer aqui. Se não seria mais avisado, dar 15 dias depois do aviso para os vídeos serem colocados em privado ou serem excluídos, como a pessoa quisesse, para que não houvesse strikes. Porque vocês sabem, 3 strikes e não há mais conversa, ou mesmo 1 ou 2 strikes, por exemplo, um strike já impossibilita a possibilidade é uma redundância, mas enfim, de vocês fazerem, por exemplo, live stream, já não conseguem fazer, portanto, prejudica os canais e isto devia de ser analisado de outra forma. Eu não concordo com esta visão, não vou falar sobre o restante para trás, não vou falar sobre o resto das merdas, vocês já sabem qual é a minha opinião, já vos falei que sim senhor, se houver de facto pagamentos e se houver provas em relação a isso, que sim senhor, então mande-se os canais abaixo, mas tem que haver a possibilidade das pessoas poderem fazer aquilo que elas quiserem. E isso é que é uma verdadeira liberdade da produção de conteúdos, ok? E esta forma um bocado sobranceira, vamos dizer assim, muita sobranceria por parte daqui do Sr. Tom a dizer que mas nós deixamos que vocês façam vídeos no nosso servidor, nos nossos servidores sem que haja restrição.
é um bocadinho sobranceiro este tipo de análise, ok? Eu sei que de facto vocês podiam retirar, na realidade há várias publishers, nomeadamente, por exemplo, a Nintendo gosta muito de dar direitos autorais a quem faz vídeos dos jogos delas, não entendendo que isso é algo bom para elas, mas pronto, é um bocadinho sobranceiro, principalmente contrastando agora com aquilo que acabaram por fazer, que é ir buscar pessoas, influencers, que durante anos influenciaram para privados, ir buscar para influenciar em favor deles, e portanto não é muito interessante este tipo de comentários, ok? Eu percebo, sim senhor, que podiam dizer, pá, nós damos a possibilidade, temos aqui o nosso servidor, streamem o nosso, façam vídeos do nosso, mas dizer, não, nós deixamos que vocês façam, nós até damos essa vantagem, porque na realidade nós podíamos não deixar. Não gostei desse tom. Acho uma coisa muito fatela. Mas enfim, é a minha opinião. Die Frage kommt von Arizona X3. Er fragt, warum wurde so lange nichts getan, um die Spieler zu halten? Peraí. Das möchte so lange nichts getan, um die Spieler zu halten. Singapur irgendwann keine Lust mehr haben, dafür Geld zu bezahlen, mit dem wir Spieler zu halten. Oh, nix. Kommt von Arizona X3. Er fragt, warum wurde so lange nichts getan, um die Spieler zu halten? Das möchte ich ja eigentlich fast so nicht gelten lassen, weil natürlich tun wir vieles mit der Absicht, unsere Spieler zu halten und unsere Spieler glücklich zu machen. Wie gesagt, also es gab hier Versäumnisse in der Vergangenheit, gar keine Frage. Aber ich bin jetzt seit, ich würde sagen, knapp 3,5 oder 4 Jahren bei Metin und begleite das Projekt und habe mit jedem Update und mit jeder Änderung ist das, was wir uns immer fragen, was die Spieler dazu sagen werden, ob sie es mögen oder nicht mögen. Manchmal muss man natürlich durchgreifen, Dinge durchsetzen, Dinge so machen, aber wir haben oft die Intention, den Wunsch, unseren Spielern damit eine Freude zu machen und ihnen einen Grund zu geben, da zu bleiben, weiter zu spielen. Das erfüllt sich manchmal, diese Hoffnung, und manchmal nicht. Damit muss man dann auch leben, also weil es ja auch immer noch ein gewisses Bauchgefühl und eine gewisse, wie soll ich sagen, einen gewissen Erfahrungswert bedarf, das zu sagen, und also ganz offen, wir liegen natürlich mit dem, was wir tun, da auch das ein oder andere Mal daneben. Das möchte ich gar nicht verhehlen. Auch ein Punkt ist, dass wir, wie ich eingangs schon gesagt habe, wir haben insgesamt jetzt 17 Länder, die wir betreiben. Ja, das sind kleinere Länder dabei, sind große Länder dabei. Und alle diese User haben, und das sieht man ja zum Teil schon in den Forendiskussionen innerhalb eines Landes, da gibt es ganz viele unterschiedliche Vorstellungen und Wünsche und Meinungen. Da werden sich die User auch schon oft untereinander nicht wirklich einig. Wenn ich jetzt die 17 Communities zusammen in einen Topf schmeiße und schaue, in welche Richtung die gehen, da entwickeln sich ganz, ganz unterschiedliche Tendenzen, und wir müssen natürlich versuchen rauszuarbeiten, welche jetzt verfolgenswert ist und welche nicht. Das heißt, es gibt Wünsche, von denen wir einfach sagen, ja, wir haben das 1000-mal gehört, aber wir können das nicht erfüllen. Ja. Und es gibt andere Dinge, die uns auch wirklich erst von anderen Ländern zugetragen werden. Also ein gutes Beispiel dafür zum Beispiel ist das Thema gleichgeschlechtliche Ehen in Metin. Ja, ich bin es inzwischen echt fast leid, das Thema zu diskutieren, weil das hat natürlich nichts damit zu tun, dass wir das nicht tolerieren würden im Endeffekt. Nein, also ich fände das eigentlich im Zeitgeist, wäre es konsequent, das in Metin zu integrieren, aber ich muss dabei als Publisher im Endeffekt auch dran denken, dass wir dieses Spiel in Arabien betreiben, dieses Spiel in der Türkei betreiben, und da würde das mit Sicherheit auf eine andere Mentalität stoßen. Ja. Und das ist ein Thema, wo ich sage, also da ist mir das politische Statement, was da vielleicht dahinter ist, nicht so wichtig, wie dass wir unseren Spielern den Spielspaß nicht kaputt machen. Ja, aber ich bin ziemlich sicher, dass es gerade in der Türkei und auch in Russland Spieler geben würde, die das als ein No-Go betrachten würden und das Spiel verlassen würden deswegen. Und das muss ich an der Stelle nicht tun. Also wir versuchen schon, Dinge auch in die richtige Richtung zu steuern oder also stehen zu den Dingen, die wir denken und an die wir glauben. Aber das Spiel ist nicht eine Plattform, um unsere politischen Vorstellungen an den Mann zu bringen oder unsere ethnologischen Ideen und Ideale zu vertreten. Der König Kingley fragt, warum ist Metin 2 so Itemshop basiert? Ja, ich glaube, da muss ich mal ganz vorne anfangen, und im Endeffekt Free-to-Play ist ein Modell, was ich persönlich sehr, sehr gut finde, weil wir den Usern nicht abnötigen, im Vorfeld schon Geld auszugeben, bevor nur ein Blick auf das Spiel geworfen hat. Free-to-Play ermöglicht dem Spieler den Zugang und das Basisspiel umsonst zu nutzen, kostenlos zu nutzen. Das bietet ihm die Möglichkeit, sich das genau anzuschauen und sich genau zu überlegen, was er dann spielen und wo er vielleicht auch Geld investieren möchte. Ganz klar muss man natürlich sagen, dass aber die Firmen, die Publisher und die Studios, die da dahinter stehen, das ja nicht umsonst machen, weil im Endeffekt ist natürlich die Thematik, dass wir alle gewinnorientierte Unternehmen sind. Das heißt, wir wollen alle Geld verdienen, wir müssen unsere Löhne bezahlen und unsere Kosten bezahlen, und wir wollen natürlich auch in neue Spiele und andere Projekte investieren, und dafür müssen wir Geld verdienen. Und das ist bei Free-to-Play halt so gelöst,
dass du im Regelfall versuchst, Sachen wie Zeitersparnis zu monetarisieren oder Bequemlichkeit zu monetarisieren. Ich möchte den Bogen jetzt natürlich auch ein Stück weit in Richtung Pay-to-Win spannen, weil das ganz klar natürlich ein Thema ist, mit dem wir uns auch immer wieder auseinandersetzen. Ich denke aber, dass Metin, wenn ich den gesamten Markt betrachte im Free-to-Play-Bereich, doch im guten Mittelfeld liegt. Ja. Es gibt Spiele, die sind deutlich teurer als wir, ja. Die nehmen den Leuten also noch ganz viel mehr das Geld aus der Tasche. Und es ist auch immer eine Frage, wofür man dieses Geld ausgibt. Weil wir haben Sachen im Spiel, zum Beispiel, was weiß ich, wenn es um das Maxen und das Optimieren der Boni geht oder so, da kann man natürlich wahnsinnig viel Geld versenken in dieser Thematik. Es war von uns aber schon auch immer als Limitierung dieser Thematik gedacht. Ja. Das, weil sich eben das nicht jeder leisten kann, sollte das gar nicht so ein Riesenthema werden. Ja, dass jetzt so viele doch in diese Richtung marschieren und konsequent und der Beste sein müssen und sich genötigt fühlen, da quasi viel Geld reinzustecken, das war von uns in der Form so nicht abzusehen und auch nicht erwartet im Endeffekt. Ja, das sind Sachen, die wir jetzt betrachten und wo wir uns unsere Gedanken dazu machen. Aber keiner zwingt ihn ja, auf dieses Thema so einzugehen und da so tief einzusteigen. Und wir haben versucht natürlich das auch mit den Preisen im Endeffekt ein bisschen zu begrenzen. Das heißt, es gibt einfach Dinge, die sind teuer, damit die Spieler das nicht ständig kaufen, ständig tun. Das ist für uns eine der Möglichkeiten, wie wir das Ganze eben ein bisschen steuern können. Und wie gesagt, ich sehe uns jetzt mit Metin nicht am oberen Ende der Range, sondern eher im guten Mittelfeld. Und da finde ich, ist das Ganze auch eigentlich gut aufgehoben. Und der Geldeinsatz ist natürlich etwas, der auch immer auf der anderen Seite entweder mit Zeit oder mit Arbeit im Spiel kompensiert werden kann. Das heißt, wir versuchen eigentlich fast alle Sachen, die es im Shop gibt, auch kostenfrei im Spiel zugänglich zu machen. Aber dann muss man halt Geld oder entweder Geld oder Arbeit und Zeit investieren. Also weil umsonst gibt es dabei nichts. Das würde auch dem Spielprinzip widersprechen, denke ich. Unbeliebt NT2. Eu teria muitas coisas a dizer em relação a isto, mas não vou dizer, porque senão vocês vão dizer que eu sou ganda hater e vão dizer que eu só digo sempre as mesmas coisas. Portanto, eu vou-me abster de falar. Temos agora aqui uma pergunta que é interessante em relação aos servidores privados. Ich möchte wissen, warum wurde nicht schon mit dem PESA World MD2 ein Zeichen gesetzt? Hätte man nämlich damals mit World MD2 schon ein Zeichen gesetzt, hätten wir heute diese Situation nicht. Diese Situation, wo er meint, ist halt Gameport schließen ab, dieser Hashtag da, wo auch Zitrone sehr gerne mitdiskutiert. Ja, also ist ja nicht so, dass wir das nicht mitbekommen. Also natürlich haben wir es gesehen. Vou falar em relação ao World of Metin 2. Es hat uns auch ein Stück weit bewegt natürlich, weil wir ja wissen, was die Leute da an Arbeit reingesteckt haben in diese Videos. Aber um zu sagen mit den P-Servern, es ist nicht der erste P-Server, den wir platt gemacht haben, es sind mehrere, wir haben diverse laufende Verfahren, wir bemühen uns überall immer wieder, zumindest ausgewählte und größere vom Strom zu kriegen, also den Stecker da zu ziehen. Es ist natürlich nicht einfach, ne? Also gerade da, wo die Gesetzgebung nicht dem deutschen oder dem europäischen Recht entspricht, wird es extrem schwierig. Wir haben abenteuerlichste Sache, gerade im nicht-europäischen Ausland haben wir wirklich dubiose Geschichten erlebt und sind immer wieder sprachlos, was möglich ist. Möchte ich jetzt gar nicht unbedingt weiter drauf eingehen. Das ist im Endeffekt der Punkt. Also wir haben versucht, das nie an die große Glocke zu hängen, weil jedes Wort über die P-Server, egal wo, verloren. Und selbst wenn wir haben sogar dagegen entschieden, zum Beispiel Pressemitteilungen zu dem Thema rauszuschicken. Das war eine Sache, die wir wirklich diskutiert haben, ob wir da die Öffentlichkeit mal daran teilhaben lassen, wenn uns mal wirklich ein Coup gelungen ist. Haben uns aber dann konsequent dagegen entschieden, weil jedes Wort über P-Server ist Werbung für diese und deswegen, das wollen wir einfach nicht. Die letzte Frage wird vom Nudelsohn gestellt. Wie sieht es mit einem neuen Metin aus? Ja, da habe ich leider auch nicht wirklich gute Nachrichten zu bieten. Webzen hat da unseres Wissens nach nichts Konkretes in Arbeit. Das war mal so. Also es gab mal das Projekt Metin 3 bei Webzen. Es ist aber relativ eingeschlafen. Es hatte auch also nie die Entwicklung genommen und große Schritte gemacht, sodass wir jetzt da gesehen hätten, was dabei rauskommt. Meines Wissens nach ist Webzen aktuell sehr stark und sehr fokussiert auf den Mobile-Markt. Ja, das heißt, also PC-Spiele spielen für Sie in der weiteren Planung und Entwicklung momentan keine Rolle oder keine große Rolle. Wir wissen nicht, ob das auf Dauer so bleibt, aber ich sehe momentan nicht, dass ein neues Metin unterwegs ist und gerade auf einer Mobile-Plattform, muss ich gestehen, kann ich es mir auch nicht wirklich vorstellen.
Also das wäre das falsche Spiel dafür. Also auch da muss ich leider enttäuschen. Ein Metin 3 sehe ich momentan. So, dann war es mit dem Interview. Dann möchte ich mich erstmal bei dir bedanken. Interessante, mano, muito interessante. Dass Apesar du de so tudo. die Zeit genommen hast, die Fragen beantwortet hast. Ich denke mal, die Community von mir wird sich dafür auch bedanken. Klar, es wird auch wieder wahrscheinlich die ein oder anderen Leute geben. Ja. Das sind wir gewohnt, wir kennen es. Ja. Wie gesagt, das ist ein Punkt, mit dem wir sehr, sehr gut leben können. Es ist nicht einfach, es allen recht zu machen, solange wir das Gefühl haben, dass wir mit dem, was wir tun, auf einer guten Schiene sind. Glaube ich, machen wir weiter und sind auch nach wie vor sehr, sehr gut aufgestellt. Also für Gameforge ist Metin 2 eines der wichtigsten Spiele, immer noch. Es wird viel investiert, es werden viele Dinge gemacht. Also wenn es nach uns geht, dann werden wir Metin noch viele, viele Jahre betreiben. Da gibt es ja auch immer wieder mal irgendwelche Gerüchte, dass dem nicht so wäre. Also dem kann ich absolut, kann ich nichts zu sagen, aber das sehen wir nicht. Ich habe mich gefreut, dass du da warst. Ich freue mich, dass du unser Angebot, auf eine Tasse Kaffee vorbeizukommen und mal offen mit uns zu reden, angenommen hast. Vorschlag von mir wäre, lass uns das beibehalten und lass uns einfach ab und zu miteinander reden. Bring auch gerne die Fragen deiner Community mit und dann schauen wir, dass wir den Dialog aufrechterhalten und vielleicht auch ein bisschen mehr Verständnis für unsere Situation generieren. Und wie gesagt, wir sind dankbar um jeden, der uns konstruktiv hilft, das Spiel weiterzuentwickeln und zu verbessern und zu einer Plattform zu machen, auf der wir alle noch viele Jahre Spaß haben können. Gut, also würde ich mal sagen, É assim, malta. Basicamente é isto. Tem aqui, esta entrevista tem pontos muito mais quentes do que propriamente a outra que nós vimos anteriormente do Dennis. Aqui o Tom falou sobre diversos tópicos, nomeadamente sobre o Metin 3, sobre os servidores privados, abertamente, inclusive chamando os de servidor privado, muito interessante. E acima de tudo sobre aquilo que são as opiniões da Gameforge. Eu creio que, no fundo, eles até têm bons pontos, no fundo eles até têm argumentos. Eu acho que há aqui algumas coisas que eu mudaria, mas provavelmente isto é a mentalidade alemã do eu quero, posso e mando. E sinceramente acho que faziam falta mais entrevistas destas, ok? Faziam mesmo falta, porque há hoje muitas questões em cima da mesa em relação a isso, nomeadamente o momento perverso que o Metin está a passar. Fico triste com a visão em relação aos novos jogadores, por perceber que de facto eles neste momento olham para os novos jogadores como uma infinidade e portanto não vale a pena perder tempo com isso. Em relação ao autocaça, já falámos sobre isso, acho que não vale a pena falarmos mais sobre isso, cada um tem a sua opinião, lidem com ela. E acima de tudo é aquele tema que me é caro sempre, que é em relação aos influencers e em relação à publicidade que é feita, porque a sensação que passa é que tudo é possível desde que não faças de forma séria. Neste momento os privados não foram afetados em rigorosamente nada, continuam aí a faturar da mesma maneira que faturavam sempre, e mesmo a nível de influencers aquilo que nós vemos é que há pessoas que simplesmente abrem um canal, estão lá a fazer a sua publicidade, quando der merda abrem outra vez e andam nisto de forma infinita. Ou seja, a única diferença é que neste momento a grande base de apoio dos youtubers e dos twitchers já não está nas suas plataformas, mas sim nas suas plataformas tipo Discord. Ou seja, hoje é mais fácil conseguires ter um público relativamente grande, mesmo abrindo um canal no outro lado qualquer. Ou seja, desde que tu estejas a produzir aquilo que as pessoas querem ver, tu consegues publicitar esse link no teu Discord e rapidamente consegues aglomerar uma grande quantidade de pessoas na outra plataforma, ou no outro canal, ou noutra coisa qualquer. E, portanto, isso é que deve ser combatido. Ou seja, eu não estou aqui a defender a possibilidade das pessoas fazerem vídeos de servidores privados e estarem a receber dinheiro com isso. Obviamente que já todos chegámos a esse entendimento, já passaram bué de anos e toda a gente já chegou à conclusão de que é ilegal, não vale a pena pensar nisso, mas eu não creio que este seja o caminho certo, e acima de tudo, até mesmo a nível de popularidade para a Gameforge, acho que isso é um problema. Portanto, são questões que quem sabe no futuro alguém fale sobre elas. Até lá, fica aqui a nossa análise a esta outra entrevista que foi feita, só há estas duas, portanto, esta é bem mais antiga, 2 anos e tal mais antiga que a outra que nós analisamos, e espero que daqui saiam tópicos bacanas para vocês analisarem também e darem uma vossa opinião em relação àquilo que foi aqui falado. Um bocadinho mais difícil de analisar esta, porque foi em alemão, e pronto, agora da outra mais recente já fizeram em inglês, torna tudo bem mais fácil. Um grande abraço a todos, fiquem bem, subscrever o canal e deixarem as vossas opiniões em relação àquilo que viram neste vídeo. Fiquem bem.